Гүлнара, сине туган көн белән барыбыз да котлайбыз. Сиңа яхшы сәламәтлек, сиңа шундый дәрт, шундый кәеф, эш синең бик авыр. У синең эшне кулга тотып булмай. Но файда синең эштән бик зур. Хезмәт күп куясың, кешеләр сине жарата. Син иң кирәкле татар кешесе бөтен Мәскәүдә генә түгел, бөтен Россиядә. Сине бөтен кеше белә. Син инде менә хәзер 9 ел булды, вакыт тиз үтә. Менә 9 елда ничә шара син үткәрдең? Ничә кешеләрне татар телен белегез диеп шундый юл күрсәттең. Шуңар киләчәктә дә сиңа зур шундый кичләр, зур шундый дәртләр. Бик яхшы син, бик милли рухлы кеше. Иманың синең бик югары. Шуңар менә әти-әниләргә сиңа рәхмәт тәрбия өчен, яхшы гаиләләр, яхшы уңышлар, яхшы кайфлар. Милая Гульнара, поздравляем тебя, такую обаятельную, красивую девушку, с днем рождения. Желаем счастья, желаем очень серьезных творческих успехов. Я с большим удовольствием смотрю фотографии, читаю твои заметки, так, нашим. Поэтому еще раз хочу поздравить и пожелать и здоровья, и счастья, благополучия, оптимизма, самое главное. Мы тебя любим, мы тебя очень-очень ценим, и здорово то, что мы вместе. Гюльнарочка, от всей души тебе желаю счастья, женского счастья, красоты, молодости, радости, чтобы каждое дело, которое ты делаешь, приносило тебе радость, и все окружающие тебе тоже приносили радость. Благодарили, как мы. Благодарили, да. Счастья тебе, моя хорошая. Счастья большого-большого. Целую. Целуем бәхетледән, бәхетле кызларыннан бәхет теләп. Бәхет телибез. Гульнара, добрый день. Рад знакомству. Мы познакомились на совете татарской автономии Московской области. Желаю тебе продолжать свою деятельность. Она очень полезна для нас, для татар. Ну и оставаться такой же красавицей, какая ты сейчас. Я думаю, что штабу татар повезло с тем, что такая обаятельная девушка посвящает себя, свои таланты сохранению культуры, языка, традиций татарского народа. Желаю успехов ей, всему штабу, всем нашим единомышленникам, туганнарга, дусларга, здоровья, счастья, мира над головой. Поздравляем Гульнару с днем рождения, желаем ей авиационного, летного здоровья, долголетия, благополучия, счастья, любви, всего, чего хочется ей и побольше, с юмором. Наша любимая, наша труженица настолько уникальна, и я не перестаю восхищаться. У нее уже там 25 чатов, и молодежные там, и женское счастье, женская жизнь, и брачные там, ну, в общем, столько и политические, и студенческие, и аксакалами, и разными. Конечно же, пожелать ей своей вот эту вторую половинку найти, вот и желаю. И мы с радостью всегда будем стремиться и помогать, конечно же. Гульнара, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю самого хорошего, наилучшего, успехов. Как бы побольше молодежи, чтобы свое дело не забывала. Всегда со всеми была на связи. Хороших новых тебе проектов, чтобы мы с тобой всегда сотрудничали. Всех благ. Спасибо. Никяхтайм Расул Курмакаев. Нинди матур, нинди якты, бу нинди икән. Бакчаларда кышлар сайрый, Гөлнара туган икән. Котлыйбыз сине, кызыкай, туган көнең белән. Котлыйбыз сине, кызыкай, туган көнең белән. Котлыйбыз сине, Гөлнара, матурыбыз.
Ак бәхетләр.